I kompartiendo e palabra di Señor. Tur e gloria pa Señor ta. Nos ta simplemente un vaso, un instrumento den Dios su man. A nos no ta tuma niun gloria pa nos mes. Tur e gloria ta pa E solamente. Ya? I nos ta nos ta bai hasi orashon pa nos por kuminsá awe nochi ku e Bijbel Studie. O Señor Hesus, danki pa bo presensia meimei di nos. Danki, Señor, ku abo ta meimei di nos. Pasobra bo palabra ta bisa esei, Kaminda tin dos òf tres ta reuní den bo nòmber, bo ta meimei di nos. Wèlkòm meimei di nos, move meimei di nos, hasi bo trabou meimei di nos. O Dios, nos a pone nos mes disponibel, nos a habri nos kurason awenochi, Señor, pa abo trata ku nos bidanan, Señor Hesus. Kaminda, Señor, ku nos tin ku kambia, Señor, yuda nos den e proseso di kambio. Hopi bia e kambio no ta fásil, Señor Hesus, pero nos sa ku bo Spiritu Santu ta bai yuda nos i asina nos por wòrdu formá i moldeá konforme bo boluntat, Señor. Awe nochi un bes mas mi ke pa bo Spiritu Santu move meimei di nos, Señor Hesus. Usa mi grandemente ku mi lepnan, Señor. Laga kada palabra, Señor, ku sali for di mi lepnan, Señor Hesus, ku ta guiá pa bo Santu Spiritu. Danki un bes mas pa e presioso anochi i presioso presensia. Den nomber di Hesus, amen i amen. Dora nan por sinta. E tema di e anochi ta fuego, kandela. Kandela, kandela. Nos ta dar kantika mas lat. Kandela, kandela. Ay, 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 ay. Depende con e tempo bai. Depende con... Mama no message, ah, pero e, e, internet di me cai afo sigo mi. Um, pa un cantica mas cu mi ke pone mas final. Cantica di Mas de Ti. Mas de Ti, e version di Israel Newton. Si, si, si por, si por na final. Amen, rumannan. Dios ta bon. Dios ta bon constantemente. I um, nos ta ban kuminsá. E tema ta tene e kandela di Dios sendí. Nos tin ku i wayé, bèrdat? Nos tin ku mantené e kandela sendí, rumannan. Ta kere nos tur ta sendí pa Señor kaba, tòg? No, rumannan? Sí, nos tur ta, nos tur ta tin kandela, un mas ke otro, pero nos tur tin un kandela enanan ku nos por traha kuné. Miéntras tin kandela, tin speransa. Nos kandela ta sendí. Si e ta sendí, e por krese, e por bira grandi, e por afektá, e por kontagiá. No laga e kandela paga, rumannan. No permití e kandela di Spiritu Santu no mag di paga na nos bida. Nos wak un rato di e kandela eigenlijk. Di nos wak, nos ta usa kandela pa hopi kos den nos bida, tòg? Un di nan ta nos ta kushiná. Ken ta gusta kushiná? Nos ta kome, no? Tur nos tin ku kome tur dia. Pa, pa mi kome algo, mi tin ku prepar'é, tòg? Anto ki nos a hasi un stof, anto ki stof a dje? Kandela. Entonces, esei ta algo ku nos a usa kandela p'e. Kandela ta wòrdu usá pa purifiká tambe, no? Esnan ku ta sa ku e metalnan ta wòrdu purifiká. Oro, por ehèmpel, ta un metal ku tin ku pasa dor di kandela pa e wòrdu purifiká. Antes nan tabata nan tabata hasi sakrifisionan, by the way, e animalnan ta wòrdu entregá i nan ta pone riba un altar ku tabata un kandela atrobe. Entonces bo ta mira e kandela ta wòrdu usa hopi, no? Kandela ta representá e tres kosnan aki, ok, uno, e ta representá e presensia di Dios, ok, si nos wak den e Testament Bieu, nos a wak e Palabra di Dios ta bisa nos ku e kandela, Dios ta e fuego konsumidor. Ya. Si nos tin tempu, ban riba dje rato, Malakias 3, 2, e ta bisa, pasobra e ta manera Malakias 3, 2. Korekto, e ta bisa na final enan, si, pasobra e ta manera kandela di un refinadó i manera habon. Ok, esei ta refina, ta refiná. Dus e ta papia di konsumidor i refinashon. I Deuteronomio si ta papia di esei. Deuteronomio 4, 24 rato, lesa un rato. Ban pone rato. Deuteronomio 4, 24 ta bisa, Pasobra Señor, bo Dios, ta kiko? Kandora, Krusador, un Dios, Dios un Dios yaluz rumannan. I, i no ta, e ta kandela aki ta kos serio rumannan. Dios a presentá na un forma tambe di kandela na Abraham. E promé bia ku Dios a presentá su mes, ya Adam tambe, Adam ta tin Dios kuné, pero e forma ku el a presentá na un otro hende tabata Abraham na un forma di un un antorcha, una kandela. I Moises mesun kos. Moises a haña eksperensia ku e sarsa, e mata, tabata na kandela i Dios a papia kuné atraves di kandela. Numero dos, e palabra di Dios ta e palabra di Dios mes ta manera kandela. Nos a bai wak un rato den Jeremias 23, 29. E ta bisa, Mi palabra no ta manera kandela? Mi palabra no ta manera kandela? Un pregunta ku ta hasi un afirmashon. Ok? Dus nos ta wak esei. Anto nos ta wak e di tres punto, e Spiritu Santu tambe ta manera kandela. Ayayaya. E Spiritu Santu tambe. Mateo, Mateo 3, 11, ta bisa, Mi lo batisá boso. Dus Juan ta bisando korekto. Ta bisa na final ku e lo batisá boso ku Spiritu Santo i kandela, rumannan. Aleluya. Anto un kandela, bo por paga un kandela tambe, no? P'esei nos tin ku zòrg pa nos kandela no paga. Ya? Nos tin e versíkulo di 1 Tesalonicensenan 5, 19, ta bisa bon kla, No paga e Spiritu Santo. Ke men paga ke men di ku bo por manera pag'el, no? Ya? Entonces, spiritualmente, kandela ta papia di e presensia di Dios, uno, e ta papia di e Palabra di Dios mes, I ta papia di e Spiritu ku por wòrdu pagá, e Spiritu Santu di Dios. Amen. Nos ta bai promé ku nos bai over di e, pasobra nos bai papia riba puntonan kaminda ku nos ta zòrg òf nos por zòrg pa e kandela no paga. Ok, pero promé nos bai nanan, nos ta bai papia riba algun karakterístika òf kosnan ku e kandela ta duna nos. Right? Candela ta duna nos primeramente claridad. Ok, antes no ta tin luz manera nos conoce kenanan, tawata tin candela, bela, ke senan, anto e luz ta prove e ta prove calidad y ta ilumina. Dios ta yama nos pa ta e luz di mundo. Ok, so si kon bo por ta un lus di mundo si bo no tin e kandela di Spiritu Santu den bo? Ya, dus bo no por ta lusando den mundo di skuridat ku anos mes no tin kandela di Spiritu Santu den nos. Amen rumannan? I nos ta wak tambe Juan 3, 20. Pasobra ki ta pasa, e lus tin otro aspekto, paso lus tambe ta revelá kosnan tambe, tòg? Anto hopi bia hendenan no ta gusta e kos ei tampoko. Pasobra e Juan ta bisa kinanan ku pasobra esun ku ta hasi maldat ta odia lus. Un hendenan ku ta hasi maldat no ta gusta e kuestion di lus kinan muchu. Pakiko? Pasobra e lus, ki e lus ta hasi? E ta eksponé nan aktonan, tur nan kosnan skondí ku nan ke keda skondí, e lus ta revelá. Nos ta yuda di lus, rumannan. Nos no tin problema ku iluminá mi bida, pasobra e Spiritu Santu ta den nos. Pero e lus tambe ta revelá kosnan ku ta skondí. Amen, rumannan. E di dos aspekto di lus, kandela ta, e kandela ta trese kalor. Ok, tambe antes tambe nan ta sende kandela of un awendia tambe, pero tempu di Beibel nan tabata ora tin friu nan ta pone un kandela, anto hendenan ta bai rònt di dje, nan ta haña kalor kesenan. Dus e kalor eigenlijk bo por represent'é manera e amor di Dios. Paso ki ta pasa ora ku bo ta bo ta sinti e amor di Dios? E ta manera un kayente, no? Bo ta sinti e e dushi di kayente. Ora ora ta friu anto bo ta sinti e kalor. E ta manera e representá e e kon nan bisa e amor di Dios. Amen. Beibel ta bisa tambe ku den último tempunan amor di muchu lo fria. Tin un versíkulo ku semper den mi kabes for di chikitu. Mi bisa, wow, kon e kos lo bai ta ora ku e kos a bira asina último tempu ku no tin amor mas. I bo ta mira eigenlijk awor ku ta birando mas i mas, ya. Anto no tin no tin amor pa hende mas. Nan ta wòri pa mi i e otronan por wèl di no wòri, muri bai. Ok, e di tres aspekto ta kandela ta trese purifikashon. Ya, kandela ta trese purifikashon. Nos a mira ehèmpel di e metalnan ku tin ku pasa dor di e kandela. Nan ta saka tur e loke ku no ta bon, anto bo ta haña e algu ta wòrdu purifiká. So e Spiritu Santo ta manera un kandela tambe ku e ta purifiká nos. Awor nos tin ku laga e purifiká nos tambe, no? Pasobra nos tambe por rechasá e kos ei tambe. Pero nos mester ta dispuesto pa e por limpia nos, purifiká, saka tur kos ku ta skondí nan pa pa nos por purifiká i wòrdu presentá sin mancha i sin sin nada ploi, sin mancha pa nos yega na Señor. Amèn, rumannan? Ke dia glorioso esei ta, no? Ke dia glorioso ku nos tin ku para dilanti Señor tambe i duna kuenta na nos bida tambe. Amèn. Awel si, ruman. Ok, rumannan, ban sigui. Nos ta ta ripiti nan kandela ta trese klaridat, dus lus. E lus, nos mester ta e lus di mundu i e lus tambe ta eksponé kosnan ku ta ku ta skuridat òf kos skondí. Dus nos mester ta tene kuenta ku esei. E ta trese kalor, ku ta nifiká e amor di Dios. Kandela ta trese purifikashon. E di kuater aspekto di kandela ta un kandela mester di algu pa pa sigui mantené sendí. Ki ta pasa ku un kandela keda un rato largo? Si bo no pone e palu den dje, ki ta pasa? E ta paga. Klaro, awendia tin stof di gas, kesenan, oke, bo ta pone mas gas, pero ban pone tempu nan aya, ta palu ta usa. Dus pa un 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 kandela keda sendí, bo mester keda pone palu den dje. Anto anos, awenochi nos a papia esei mas lat, riba e parti aki kiko ta nos, kiko ta e palonan ku nos por usa den nos bida pa mantené e kandela sendí. Amen, rumannan? Dus esei ta mas ki rato, nos a bai skip esei. Sinku, ta kandela tin e potensial eigenlijk pa ekspandé. Ok, dus tin manera wildfires, boso wak na Merka of na ta tin kos Canada kesei ultimamente, kaminda ku tin un kandela den un boske, anto e ta kuminsá chikito, pero e ta kuminsá bira grandi, bira grandi, despues ta wow, e ta bira masha grandi mes. Dus e kandela tin e kapasidat ei pa por ekspandé. Dus laga e kandela di Spiritu Santu den nos bida tambe kontagiá nos famianan rumannan. Si tin solamente un manera un karbon kayente ta sufisiente pa por bolbe lanta un kandela i kontagiá. E karbon kayente ta pega un otro karbon kayente i nan ta sigui bai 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 i asina Tur un ciudad, Aruba ta completamente bou de candela di Spiritu Santo. Amen, rumannan. Dios ta bon. God is good. Ok, nos ta bai de di shete aspecto. Nos ta menciona awor e caba, candela por worde paga. Candela por worde paga tambe. E ta un kos poderoso, kandela por por hasi hopi kos kuné, pero mesun kandela ei Bo por pag'é tambe. Ku nos a hasi? Nos a basha awa riba dje, anto se akabó. Nos a menshoná e ora e kaba e pasahe den un Tesalonisensenan kaminda Pablo ta bisa, No paga e Spiritu Santo. Kiko eigenlik por paga Spiritu Santo anto den nos bida? Ya, mal hábitonan, por ehèmpel, hende nan ta gusta hasi kosnan ku no ta kuadra ku palabra di Dios, nan ta hasi kosnan straño, mal amistat tambe, rumannan. Bo mester skohe ku ken bo ta anda kuné, pasobra e mal amistatnan por paga bo kandela, anto dado momento bo no tin niun kandela mas, pasobra e mal amistat Nan a bai ku tur e kandela fei bo, òf nan a bash'é, nan a basha awa riba dje. I hopi bia e ta sosodé ku ku e por wòrdu mandá di parti di enemigo mes, no? Ke men ora ku un persona ta kandela pa Señor, ya enemigo ta buska manera pa ban paga e kandela di e ruman ei, pasobra e ta demasiado kandela. E ta kuminsá afektá, anto e ora ei Satanas ta traha pa pa kibra bo. Dus e por manda hende mes of traha planes pa paga bo candela. Pero esey no ta bay sosode den nos bida, rumannan. Amen. Amen, rumannan. Bisa cu mi, nos ta, nos no ta pagador di candela. Nos ta sendedor di candela. Amen, rumannan. Nos ta sendedor di candela, rumannan. Caminda no tin candela, nos por forma candela. Si candela paga, ban sende di nobo. Amen, rumannan. E di shete aspecto, candela ta produci huma. Bo no tur si, pasobra tin manera stof di gas no ta produci huma, pero ban pone pensa normal antes cu ta usa palo, Nan ta en candela ta dush tur cos, cayente tur eso ahí, pero e ta produci un huma. Anto un huma si no ta mucho agradabel, toch? Dus tin un aspecto un tiki contradictorio kinan. Pero ki ta pasa e huma eigenlijk hopi bia ta nos por compar'el e manera ora cu un persona ta biba pa Señor, el a dicidi pa sirbi Señor, anto el a tuma su decision y e ta bay all the way. Anto hendenan ta bira yalus riba bo of nan ta haña envidia of hendenan ku no ta gusta bo mas, ya puru aleluya bo, bebe so, misa so bai. Dus nan ta kuminsá purba bo kibra bo. Pasobra nan kier hala bo bèk den e sistema bieu. Anto dor ku bo ta diferente ya nan ta kai den bo gusto mas. Anto e ora nan ta buska manera pa pa kibra bo y pero esey ta bin automaticamente hermano esey ta bin normal ok e por bin si no bin no bin pero si e bin mes ya e ta algo cu nos tin cu gewoon biba cune corecto deal cune pasobra e ta un aspecto cu ta bin na momento cu bo ta dicidi pa sirbi Señor y bay all the way cune. Amen rumannan. For di cuminsamentu nos a mira esey caba. Cain cu Abel, cu ta e prome ser humanonan na e mundo, bo ta mira Abel cu tabata esun cu tabata candela pa Señor, e ruman a bira yarluz riba dje. Anto ainanta e prome asesinato a tuma luga, kaminda entre dos ruman mes a bin un envidia en yaluz, anto el a mata su mesun ruman. So, laga nos no laga nos wòrdu deskurashá dor di e huma, rumannan. No laga huma den nos bida deskurashá nos òf stòp di hasi e obra di Señor. Ya, e obra di Señor ta sigui. Tin hopi hendenan ta papia mal di iglesia of di pastornan of whatever, di nos mes tambe. Laga nan papia bai. Se ta huma nan ta. Laga nan papia ki nan bai numa. Abo ta hasi bo obra ku Señor a manda bo hasi, bo ta kontinuá hasiende. Amen, rumannan? Nos ta ei, si? Nos por sigui? Ok. Aleluya. Nos ta bai pa e punto numero ocho. Candela ta laga atras shinishi. Ai, ai, ai. Kiko ta eigenlijk shinishi? Shinishi, ora bo ta wak un shinishi, Bijvoorbeeld un nan ta hasi un kandela o un campfire asina kinan, e siguiente dia bo ta bai nanan, ki bo ta haña? Bo ta haña shinishi. Eigenlijk e shinishi ta manera un prueba ku tabata tin kandela einan. Pero e kandela a bai. Dus ki ta pasa? Esei ke mende ku ya bo ta simplemente un memoria. I hopi bia den nos bida ta pasa ku nos ta e papia di eksperensianan di pasado di manera, ey, un tempu mi tabata den worship team, un tempu mi tabata testifiká, un tempu mi tabata kandela pa e Señor, pero awe ke pasó? Tur ta papia di pasado, Candela ta tin pasado, pero e shinishi awor kinan a tuma over eigenlijk. Dus eigenlijk nos tin ku zòrg pa e nos laga e candela di e candela di nos paga. Amen. Dios ke pa nos wòrdu renobá konstantemente. Dus si nos tin e candela, e ora konstantemente e candela mester wòrdu charge back, hinka di nobo pa e kandela no paga. Amen. Ta meskos ku e maná, den e pueblo di Israel a haña maná tur dia. Ok? Nan no hañ'é pa un siman. Ok? E maná a bin diariamente. Fresco, come bo kos, bo pan, dushi dushi feshelo, pero no come mas ke esei. No gara pa mañan tampoko. Mañan ta bai zòrg pa mañan. Kada dia ta zòrg pa su mesun problemanan, tòg? Ya? Anto esei ta un forma di konfia Señor tambe. Pasobra bo ta bisa, awe mi tin, pero mi ke. No, Dios ta bisa bo, mañan e ta bai take care. Amen, rumannan? Dus nos mester ta den komunion diario ku Señor. Ok? Palabra di Dios ta bisa ku hende no ta biba di pan so tampoko. Sí, e ta bisa e hende biba di pan so, ma tur palabra ku ta ku ta sali. Ok? E ta bisa ku a sali tampoko. Ku ta sali ta ke men presente kontinuo. E ta un palabra revelá, e ta un palabra rema. Nos ta biba a base di palabra rema, no palabra di ayera. Dios ta papia ayera? Sí, gloria a Dios, el a papia ayera, pero awe e ta bolbe papia di nobo. You better kana tur dia i skucha e palabra di Dios tambe. Pasobra loke el a papia ayera por ta awe e ta papia otro kos den bo bida, tòg? Dus mi mester zòrg pa mi kandela keda sendí pa e ora ei mi por ta dependé di e kandela di ayera. Anto awe tin shinishi, mi ta keda kòrda di ayera ta tin kandela, pero awe mes kandela paga. Amen rumannan? Bisa ku mi, nos no kier shinishi. Nos kier kandela. Ayayaya. Gloria na Dios. Dios ta bon. Fire, fire. Ok, pregunta ta, rumannan, e pregunta bira personal awo. Kon nos ta ku e altar di Señor den nos bida? E ta na kandela òf e tin shinishi? E ta kandela, amen rumannan. Ban mantené kandela on on semper. Dikon? Pasobra kon kon nos tin bai atendé ku nos bida aktual i e planesnan futuro? Nos tin miedu di mañan? No. Nos fe ta mas grandi ku mañan? Sí, tòg. Mi fe ta mas grandi mañan. Mañan por tin mal notisia ta bin na kaminda, pero mi fe ta mas grandi ku e mal notisia ei. Amèn, rumannan? Bisa ku mi, Señor, duna mi un kurason di na kandela. Amèn. Gloria na Dios. Awor nos ta bai over pa sinku kos pa mantené Candela sendí den nos bida. Kla p'e? Ok, number uno. Sa ke ta tiki straño. Ok, mi ta bay splika mi mes, pero ok. E ta significa lo siguiente. Uno, focus bo mes na Hesus su amor pa bo, mas ku e amor di bo pa Hesus. Ok? Mi ta ripití, focus bo mes na Hesus su amor pa bo, mas ku bo amor pa Hesus. Dikon? Pasobra e amor, e nos bida ta wòrdu gedrive, kon bisa, pushá dor di amor di Dios ku a bin promé riba nos bida. Nos ta por wak esei den buki di Juan, un Juan kuater diesnuebe. Ban pone un rato. Ki ta bisa? Nos ta stima pasobra El a stima nos promé. E koki ta profundo, hermano. E koki ta profundo. Nos por stima dor ku El a stima. Ke men nos eigenlijk nos amor ta puramente depende di dje anto. Ke men mi no por hasi nada sin su amor mes. Wow, tremendo hermanan. So nos a wak, nos a wak un rato den e bida di Pedro, ok? Nos a wak Pedro tabata un homber ku tabata serka di Jesus, e tabata wòrdu el a hasi milagernan, el a hasi hopi kosnan, sana hendenan, saka demonionan ei. Anto dado un momento el a ekspresá algo bisando lo siguiente, ban lesa en Mateo bintiseis, 33. E ta bisa ku maske tur tur trompeká pa bo motibu, ami nunka lo trompiká. Ok, nos a wak un Pedro kinanan ku eigenlijk tabata tin konfiansa mas den loke den su abilidatnan mas den amor di Dios eigenlijk. Boso komprende mi? Dus su ekspreshon kinanan tabata manera Bisando Hesus, Ey, ami nunka ta bin faya bo. Pero el a papia di su mesun forsa, den su mesun entendimiento, den su mesun kalkulashonnan. Anto Hesus a lag'é trankilo, e no e no wòri kuné tampoko. El a bisa, Papia loke bo di ku papia, ok. Anto e ora ei, no muchu despues, kiko a sosodé despues? El a nenga Hesus tres bia. Anto ki ta pasa? El a tuma un el a tuma un distansia, dus Pedro a kis pa distansiá su mes, anto ya e no ta muchu serka di Hesus mas. Anto nos ta wak esei den e den su bida. Dus Pedro tabata un persona serka, pero despues el a alehá dor di kiko? Dor di fria. El a portá e nos ban lesa un ratu e versíkulo aki ta importante pa nos bai riba dje. Nos ta wak e. Mas dilanti. En todo caso, e, e punto ta cu un hende cu ta tin confianza den su mes ta busca hopi bia credito. Ok? Nos a wak con Pedro transforma despues, no? Mi ke djis e parti aki pa duna un ehempel pa nos pa e homber cu ta ta worde usa door di Dios a yega un momento den su bida cu tambe el a flakia, el a su candela manera bira chikito. Ya? Anto e personanan aki ki ta pasa, nan ta nan ta hasi lo siguiente, nan ta buska manera hasi promesanan falso. Un hende ku ta purba di hasi kosnan den mesun forsa, sin laga e amor di Dios hasi e trabou, nan ta buska bisa, ey, ami ta kla pa yuda kinan, ami ta, nan ta kla pa papia, hasi kompromisonan sin pensa. Pedro a hasié. Nunka mi ta nega bo, Señor. Dus el, el a sali papia algo, anto el a papia di su mesun karni eigenlijk, di su mesun forsa. Ya? Dus hende asina ta, ta basa nan mes hopi bia den promesanan falso. E di dos ta ku nan ta hopi emoshonal. Boso mira, hopi hendenan ta bira hopi emoshonal, pasobra eigenlijk nan no ta muchu spiritual, pero nan ta hopi excited ku nan, ok, tin un profeta ku nan ban kore esai, pero nan mes no tin bida di deboshon profundo. Nan ta kore bai tur kaminda ku nan, bai tin kampaña ku nan ban kore bai, pero tur ku ta un emoshon ku ta djis kaba. E ta kandela, pero despues di un rato e kandela a kaba kompletamente. I hopi bia nan ta yen di pashon pero sin kompashon. Esei tata Pedro, paso Pedro den su pashon pa stima o demostrá ku ta stima Hesus, el a kohe e spada kla hasi shakatan pam! El a saka spada kòrta orea. Ya. Kiko esei ta? Esei ta un akshon ku a para puramente sin kompashon. Dus ki ta pasa? E hendenan aki hopi bia ta hasi e tipo di akshonnan aki. Ok, nos bisa komi nos ta biba pa gana Dios su, sorry, nos no ta biba, sorry, pa gana Dios su amor. El a stima nos kaba. El a stima nos kaba. Dus mi amor ta basá den loke el a hasi pa mi. Dus mi no ta bai wak riba mi bida eigenlijk, pasobra si mi wak riba mi bida, antehoren mi ta desanimá eigenlijk, mi bisa mi ta hopi leu for e kas, òf nos por bisa mi ta leu for e kas. Pero ora mi ta focus riba amor di Dios den mi bida, esei ta lanta mi eigenlijk. E ta bisa mi, no, mi tin balor, Dios a muri pa mi, ami te, ami tin balor den bista di Señor. Amen, rumannan? Bisa ku mi, mi ta un disípulo ku Hesus ta stima. Amen, rumannan? Si bo wak un diferensia entre Pedro ku Juan, skucha bon, Pedro ta esun ku tabata bula semper, hasi kosnan, anto e mester lo pasa den su proseso. E, pero bo tin Juan, apòstel Juan tabata tin un otro aktitut. E ora el a skibi e buki di Juan, e ta papia di su mes, ta tremendo, e ta skibi su karta papiando di su mes, e ta bisa e persona ku Hesus ta stima. E no ta papia di su amor pa Hesus. El a bisa e e persona ku Hesus ta stima. Esaki ta ful un otro un un mirada. Dus ainan bo ta mira diferensia entre Pedro ku Juan. Amen rumannan. Nos a menshona e uno tabata focus riba e amor di Hesus pa bo mas ku mi amor Pa Hesus, importante pa nos por keda ki kandela sendí. Si no, bo ta desanimá. Pasobra nos, hopi bia nos karakter, ya, no ta fásil, òf nos tin kosnan pa drecha kesenan, pero e Spiritu Santu su por hasié, ok. No bai bisa mi ta bai traha duru riba dje tampoko, pasobra bo ta logra den bo mesun forsa. Ta ken mester dje? E Spiritu Santu mes. Nan tin ki awa kinan. Mana ta ahí? All right, number dos. Punto number dos. Punto number dos ta pa mantené candela sendí den nos bida, nos mester lanta un bida devocional. Si e ta drumi, lant'é fi soño. Si el a drumi pa un aña òf siman, dos siman, lanta e bida devoshonal ei fi di soño, bis'é, Mi ta bai lanta bèk i mi ta bai kana i mi ta bai lanta meinta, mi ta bai tin tempu devoshonal, tempu orashon ku Señor, pa asina mi por tin e kandela sendí konstantemente den mi bida. Si bo bida devocional ta abou, scucha bon, si bo bida devocional, dus e ta manera abou, of ora bo tin tempo bo ta haci el, bo tin chance, bo ta druk druk, si e ta asina den bo bida, bo bida di pasado lo lanta bek ariba bo. Ok? Ami, gloria na Dios, mi no por papia di un bida di mundu ke eseinan, pasobra mi a lanta den Señor. Pero nos, nos tambe tin por ta kosnan ku bo ta hasi ku ta malu, no? Ok? Pero ke ta pasa, spesialmente esnan ku ègt ta tin den bidanan di antes, si bo no ta konstantemente den e Palabra di Dios, den orashon, E bida di pasado ei ta kuminsá haña bida bèk. Pa e ta dependé di bo bida deboshonal. Si bo no tin un bida deboshonal bon, ki ta pasa? E hòmber ei ta lanta bèk, anto kere mi, nos no kere pa e hòmber bieu ei lanta lanta bèk den nos bida. E mester mat'é mal morte. Ya? Dus ami ta recomendabel ban hacié rumannan sikiera por lo menos cinco minuut. Ami ta recomendé hacié meinta tambe. Ami ta gusta meinta. No, no tin un regla den Bijbel tampoco, no. Mi ta bisa, mi ta bisa esei pasobra e ta manera un kos ku ta duna bo un forsa p'e dia, tòg? Ora bo ta hasi algu ku ta duna bo forsa p'e dia, wèl esei ta un manera ku bo ta haña e inspirashon, bo ta haña e forsa pa bai den tur e kosnan di bida ku ta pasa ku nos. Amen, rumannan? Ok, nos ta bai pa punto numero tres awor. Esaki ta hopi duru, rumannan. Skucha bon. E Spiritu Santo, mi mester sigui e Spiritu Santo asta ora e kos no ta kumini bo. Ai, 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 Señor, da nos forsa akinan. Hopi bia, rumannan, nos ta sirbi Dios pa kuminiensia. E ta kumini mi ora mi mester algo, anto e ora mi ta kore bai serka pastor, bai hasi orashon pastor, pasobra mi mester di un trabou, e mi famia ta pasando difikultat, mi tin un ruman kinanan, nos ta kore bin, tur kos ta pasobra mi mi ke, mi ke, mi ke. Ya? Pero ora ku tin sakrifisionan ku tin ku bin, ora ku mester duna pa e kas Señor, ora mester hasi pakto, ayo, bo ta sali na kareda bai. E ora esei, chao peskao, yo staba aki. Ya? E ora ei bo ta, bo ta, bo ta ku Spiritu Santo ora ta kuminisio. Pero nos no ta asina, rumannan. Nos no ta asina. Amen, rumannan. Nos ta bai, awor kisa nos por lesa e versíkulo, Mateo 26, 57. Bai lesa un rato, Mateo 26, 57. E ta bisa, ma Pedro tabata sigui el. Aki nan ta un pasahe kaminda ku Hesus a wòrdu arestá, anto e kos a bira kayente, e kos a bisa, aki nan e kos a bira un tiki Cosa ki nan pasobra si nan ta bai gara ami bisa mi ku mi ta huntu ku Hesus, ami tambe ta den e pakete ki nan. Anto el a spanta. E gran Pedro ei ku hasi hopi kosnan pa Señor, el a saka demonio, el a hasi milagernan, tur e kosnan ei, e Pedro ei a spanta. Anto e ta bisa ki nan, ma Pedro tabata siguiele na kiko? Na un distansia. Anto hopi di nos ke sirbi Dios ku distansia tambe. Tur kos ora ka ta dushi, ora ku Hesus ta na milager ke eseinan, huntu ku Hesus, gloria a Dios! Masa, tremendo, pero na momento ku kos a bira kayente, ku akusashon falso a bin riba Hesus, ya el a step out, laga kos un banda i a opservá di distansia. Ya, e no bandoná 100% asina, no. El a keda sí ta wak, pero di leu. I hopi bia nos tin kristiannan asina den iglesia. Nan ta bin iglesia, pero nan ta sirbi Dios di distansia. Nan no ke kompromiso ku nada, nan ke toka den worship team ni nada, nan ke sinta so i bai bin otro djadumingu bin bek atrobe sinta i bai bek. Rumannan, Mi mester bay cambia cos ey, no hermano. Amen, hermano. Den nomber di Jesus, iglesia aki ta worde transforma. Amen, hermano. Aleluya. So, no sirbi Señor solamente ora ta conveni bo, pero tambe ora ta costa bo. Ayayaya. Tin bia e ta kosta bo amistadnan di hopi tempu, e ta kosta bo kisas bo trabou, e por kosta bo even bo trabou rumannan. Nos a biba un tempu ku e por kosta bo af nan kita bo for di trabou mes pasobra bo ta sirbi Señor. Spesialmente awor ku nan tin e asuntunan di gender kesenan, nan por even persegui bo mes. Pero ta kosnan ku bo ta wele, nos ta wele pa pasa e kos ei, ban rumannan, ban p'e. Amen rumannan. I e ultimo punto ta, di kuater si ki ta asi? Sinku nan ta, nos falta dos mas. Nos falta dos mas. Ami ta no awa kinan. Ok, nos ta sigui kinan. Punto numero 4. E ta bisa lo siguiente, siña nutri bo bida spiritual en bes di nutri atraccionnan di mundo. Ki ta pasa? Nos mester nutri, kiko pasa? Nos bida spiritual. Si nos wak un rato e ehempel di, di Job mes, Ya? E ora ku Job tabata tin su kosnan, anto Satanas a bisa, bai serka Dios bisa, ok, mi ke pa bo, wak e ta sirbi bo pasobra e tin tur kos. E ta dushi, e tin abundansia, ok, kita tur kos for dje. Ok, no, pero ainda su, e ta sirbi bo pasobra e ta bon, el a pèrdè su famia, pero ainda e ten nan, wèl, kita su salud tambe anto. Anto wak kita pasa, e ta bai maldishoná bo. Well, guess what? Job no maldiciona Señor. Amen, rumannan? Entonces, ki ta pasa? Anos mester ta um, dispuesto pa por los tur cos den nos bida pa Cristo. Amen, rumannan? Um, tin un hende a bisa lo siguiente, Jesus ta digno di loke nos tin miedo di perde. Kiko ta pasa? Nos tin miedu di pèrdè hopi kos, tòg? Nos ke pèrdè fama, kisas bo ta famoso òf kisas whatever, pero hopi bia nos tin miedu di pèrdè kos, pero Hesus ta digno di esei. Amen, rumannan? Gloria na Dios! Ban sigui lesa kinanan e Juan, no, no sé, nos a papia riba dje kaba, kaminda ku Pedro a bai den distansia i nos mester sòr pa nos sirbi Dios den tur sirkunstansia, rumannan. Den kosnan bon, pero den kosnan ménos bon tambe. No ta malu, pero ménos bon. Den, Pablo ta bisa ku e ta sirbi el, sirbi Dios den abundansia. Den escasez, whatever, si tin cuminda, gloria a Dios. Si no tin mucho cuminda, nos ta agradece Señor y nos sigui padilanti. Ok, rumannan? Um, so, ki ta pasa? Hopi bia nos ta perde e, e efecto, afecto cu nos tin pa Jesus. Ki ta pasa? Cu nos perde ele, ya, e mundo ta bira atractivo pa nos. Ya, si nos no tin Jesus como nos atraccion principal, e ta atrae nos, nos ta atrae, nos ta den su presencia. Si nos ta biba asina, automaticamente e mundo ta cuminsa ta yama nos, bin kinan, bin bek kinan, kinan ta dushi. Ya, e atraccion ta bin e ora ey. Pero nos por vencele dor di den su presencia, busca su presencia constantemente, automaticamente rumannan, Ok, ami atrobe mi ta bolbe bisa, mi no tin experiencia di un bida mundano cu bebemento cu droga pa eseinan, pero ora bo ta sirbi Cristo y entrega bo bida na dje, e deseo, si bo ta tin e bida ei, e deseo ei ta gewoon bai, anto bo ta haya manera asco mes di e bida ei cu bo ta tin antes. Pero bo tin cu mantene bo mes na candela si, rumannan. Ainan ta e punto. No bai laga bo mes bole bai anterior e pensamentonan bole bin bek atrobe, bo ta cuminsa caricia e pasado bek di bo mente, anterior ei automaticamente sin bo ripara, ayo, chao pescao. Ok? Dus tene kuenta ku esei rumannan. Pregunta, Bo ta edifikando bo mes òf bo ta beza entreteniendo bo mes? Amèn rumannan. Nos mester ta edifikando nos mes. Ok? No pèrdè tempu ku kosnan ku no ta ku no ta edifiká rumannan. Mi ke mende ku bo por wak un koi futbòl, kesei, no, mi ke mende esei. Mi ke mende ku ki bo ta edifikando bo mes konstantemente. Ku Netflix ku kona ei of bo ta bezig den su presencia constantemente. Nada contra bo wak un pelicula, mi ta no esei, pero bo ta pone esei como prioridad of e presencia di Dios. Ki bo ta bezig ta haciendo? Nos mester ta buscando su presencia, rumannan. Amen, rumannan? Pasobra bo afecto pa Jesus ta causa cu e mundo ta bira menos atractivo. Si mi amor pa Hesus no ta na su lugá, e ora ei e atraccion mundano ta bin bek, anto bisa, No, e bida ei cristiano ei no, mi ta prefera di mantene mi mes akinan, mi gusta e cosnan di mundo mas. Amen. Pero Hesus kier un cambio. E ta bai haci un cambio na nos bida. Amen. Amen, rumannan? Ta cla pa e cambio? Ban pa e cambio. Ok, e punto numero cinco. Esaki tambe ta poderoso, rumannan. Hopi poderoso. E ta bisa lo siguiente. E arrepentimiento ta e yabi pa restauracion. Ya? Esei ta algu grei di Dios, algu di Dios di nos Señor, pasobra no ta importá unda nos ta, nos por a pasa den tur e hanchinan di mas skur ku por eksistí, nos a pasa den tantu problema, bai bin links en rèks, i semper Hesus t'ei pa lanta nos bèk. E ta algu poderoso, rumannan. Nos tin un Dios ku semper ta kla pa lanta bo bèk. No ta no ta nos, hopi bia nos ta kansa ku hende, nos ta manera, ai kamba, kansa mi, stòp. Pero Hesus, Dios nunka no ta kansa. Si bo wak kon el a reakshoná ku Pedro mes, Na e promé instante, promé bia, el a wak Pedro solamente. Pedro a yora pasobra el a kos e sa ku el a faya Hesus. Pero Hesus no akus'el. Su presensia, su mirada so a hasi sufisiente den Pedro su bida. Ora bo ta mira Pedro restorá, bo ta mira ku ora ku e Pedro eigenlijk a keda basta kibrá, eigenlijk el a bai piska bèk, El a kohe su boto bek, a bai tira liña ku su otro disipelnan gewoon. Dus bo ta mira un un Pedro gewoon manera, ah, mi mi mama give up, un sali asina. Anto bo ta mira den kapitulo Mateo, Mateo no, Juan 22, Ta por ta tiki largo pa nos lesa e workinan, pero e ta papia ku Hesus, e apòstelnan ta ta piskando, nan ta ta den lamá, anto Hesus a bin na kantu di lamá sigui nan, anto el a prepará un par di pan kinan ku su piská, anto el a yama nan, Hey, boso ke bin, boso ke boso hasiendo? Anto nan a bisa, No, henter anochi nos a piska, nos no haña nada di piská. Anto el a bisa, Ok, wèl tira e reda e otro banda di e boto. Ke men e ku a ripití dos bia, rumannan. E promé bia ku ora ku el a bisa tira e reda, akinan e di dos bia tira e reda otro banda. Anto ke a pasa? Nan a rekohé e piská. Anto Hesus a hasi un un breakfast pa nan. Un breakfast ta di piská, imaginá bo, kome breakfast piská ku pan. Tremendo. Anto bo ta mira Pedro a a resto wòrdu restorá bèk, pero e punto ta ku Hesus no a akus'é tampoko. Su presensia, su amor a atraé Pedro bèk na djele i bo ta mira un Pedro transformá. Anto e ora a bisa, Bo ta stima mi, bo ta stima mi, Pedro? Anta einan ta mira e pregunta, Kuida mi karnénan. I bo ta mira semper Pedro ta esun ku ta mas boka grandi, esun ku pasa den e e kos di mas abou pa pone asinan, pero mesun Pedro Hesus a papia kuné direktamente tambe. El a papia dirèkt, Pedro, abo, abo ta bai bira mi mi cosa. Amén, rumannan? Gloria na Dios. Dus arepentimiento ta e yabi pa restauracion. Ya? Tin personanan cu no ta no ta no ta arepenti den nan cosnan cu nan ta haci. Ok? E rebone re tin hende cu ta wordo haci cosnan nan tin remordimiento. Ya? Pero remordimiento no ta, no ta korekto. Remordimiento no ta yuda bo eigenlijk. Ya? Pasobra Judas mes ta tin remordimiento. Pero el a purba di drecha e kosnan. Pero el a drecha e kosnan, pero en drecha ku Hesus mes. Pasobra e ta tin chèns pa drecha e kos ku Hesus tambe. El a haña oportunidat. E ta tin rebonimiento, pero esei a hasi kosnan pió. Por eso en bes di drecha kos ku Hesus, el a entregá su plaka bèk tir'é. Ke el a hasi? El a bai kaba ku su mesun bida. Amèn, rumannan. Restitushon ta drecha kos ku hende, pero ora bo drecha kos ku Hesus, esei ta e kambio di bèrdat. Ya? Anto nos ta Ke kambio di bèrdat, rumannan. Kulpa, rebendimiento i bèrgwensa no ta hasi e kosnan bira mihor. Arepentimiento si. Ok? Ban lesa dos Korintonan shete. Nos a wak dos Korintonan shete, dies. Pasobra tristesa ku ta segun e boluntat di Dios ta produsí kiko? Repentimiento ku ta hiba na salbashon. Esei ta esun ku nos mester, e arepentimiento. berdadero, ya. Pero ma esun tristesa di mundu ta produsí morto. Dus e ora ei anos mester bai aserka Señor ku nos kosnan. Ya mensen, nos mester eigenlijk biba un bida konstantemente di di arepentimiento, rumannan. Ya, nos sa ku Hesus a muri pa nos, pero ami mes ta dispuesto konstantemente i bai bèk. Si m'a faya riba e kos di mas chikitu mes, whatever ta, Señor pordona mi, mi kier pa abo tuma over, abo mi kier pa bo bo yuda mi den e debilidat ku mi tin. Amen rumannan? Dus ban hasi manera Pedro. Pedro a tuma e E amor di Dios. E amor e no a rechas'é. Beibel ta bisa, Esun ku ta arepentí di bèrdat, Dios no ta rechasá. Dios no ta rechasá un kurason kontrito i humiado, hamas Dios ta despresiá. Amèn, rumannan? Tin algun pregunta? Si no, nos ta dal un alabansa pa nos kaba. Aleluya. No, cur, full capítulo. Full capítulo. Sí, paso ese ta papia ora ku Jesús a resucitá back. Atrobe na bisa e koki ta impactante, hermano. Keremi, keremi, pasobra korabon ainanan e eta manera e, e discípulonan nan speransa a manera akinan tur kos a kaba pa nos. E e nan a mata Hesus. Nos nos speransa no tin mas. Nan a pensa ku Hesus lo bira por ta un lider polítiko por ta, mi no sa. Pero nan a speransa bai. Pero kon Hesus a bin seka nan bèk na un manera asina gentil, no? Anto bisa nan, Bin komi, bin kome, mi a hasi un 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 breakfast. Wow, ke tremendo. Dios ta bon, rumannan. E ke restorá nos. No ta importá den kiko bo pasa. Kere mi, no ta importá den kiko bo pasa, Dios ta restorá bo, e ke restorá bo anytime. Kualke momento nos bisa ke dje su porta no ta será. Dios su porta no ta será. Amen, rumannan. Imbalaga e amor di Dios ta nos forsa. Su amor pa nos. Ok, laga nos foco riba su amor pa nos, pa nos por haña forsa pa bai biba pele. Amen, rumannan? Tin mas pregunta? Tu cosa duidelijk? Aleluya. Dios ta bon. Ban dale, bo pone cantica, ban pone cantica di um, Israel Newton. Ah, candela, ban dale candela enton. Ban dale candela. Manda candela. Ay, ay, ay. Candela pa Señor. Candela kai kai, pa malu bai bai. I tur hende lo alabá Señor. Kandela kai kai, pa malu bai bai. I tur hende lo alabá Señor. Kandela kai kai, pa malu bai bai. I tur hende lo alabá Señor. Kandela kai kai, pa malu bai bai. I tur hende lo alabá Señor. Kandela kai kai, pa malu bai bai. I tur hende lo alabá Señor. Kandela kai kai, pa malu bai bai. I tur hende lo alabá Señor. Kandela kai kai, kandela kai kai, kandela kai kai, kandela kai kai, pa malu bai bai. Problema bai bai, tristesa bai bai, tristesa bai bai, candela cai cai, pa malu bai bai, problema bai, soledad tin cu core bai, si, candela cai, pa malu kita bai. Candela cai cai, pa malu bai bai, y tur hende lo alaba Señor. Candela cai cai, pa malu bai bai, y tur hende lo alaba Señor. Candela cai cai, pa malu bai bai, candela. alabansa, e diabel ta na kareda, e trampanan ta keda, pe su punta alabá. Ora mi ta ora, su plannan tur sali na kla, djis paso mi ta vigilá, semper ku wowo kla. Ku mi alabansa, e diabel ta na kareda, trampanan ta keda, pe su punta alabá. Ora mi ta ora, su plannan tur sali na kla, djis paso mi ta vigilá, semper ku wowo kla. Diabel bo ta trapa. Hesus, Hesus, Hesus tin bo trapa. I sa mi tende bo mester sa. Mihó, mihó, mihó bo retirá. Ma vense bo trapa bo ta. Mihó, mihó, mihó bo retirá. Ma vense bo trapa bo ta. Mihó, mihó, mihó bo retirá. Ok, ban ban. Trapa bo ta, bo ta trapa. Trapa bo ta, bo ta trapa. Ku dos pia ban. Bo ta, bo ta trapa. Trapa bo ta, bo ta trapa. Ai ki bo tin, ai ki bo tin. Ai si Cristo a name, ai si ki bo tin. Ai mi ta biba den, ai mi ta kana den. Tur dia di mi bida, mi tin. Ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, pasobra e diabel ta atrapá. Ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, pasobra e diabel ta atrapá. Ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, pasobra e diabel ta atrapá. Ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, pasobra e diabel ta atrapá. Ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, pasobra e diabel ta atrapá. Ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, pasobra e diabel ta atrapá. Kana drenta den, hey, kana drenta den, ai, sigui biba den, pasobra e diabel ta atrapá. Ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, ai kana den bo viktoria, pasobra e diabel ta atrapá. Aleluya! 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 Un grito pa Señor. Aleluya, Dios ta bon. Waye, candela. Eigenlijk, eigenlijk dat hij otro cantica dat ta haciendo. Waye. Eh, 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 dat eigenlijk eh, eh, dat dat. Van dale, van dale. Um, coña. Candela Zamar? Zamar, busca Zamar Candela. Candela pa Señor. Candela, candela. Ah, esey. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Mi di candela, candela. Aleluya, Dios ta bon. Ban sigui waya e kandela. Amen. Laga e kandela keda sendí i way'é mañan, otro mañan, henter siman. Pa nos por kontagiá nos famianan, kontagiá nan trabou, una parti ku nos bai, rumannan. Amen, rumannan. Ban hasi es orashon pa nos por sera. Señor Jesus, danki pa bo presensia meimei di nos. Danki, Señor, ku bo a lanta e kandela un bes mas. O bo Spiritu Santu, Señor Jesus, ku a kousa e kandela a kuminsá na nos bida, anos, Señor, laga esaki sigui krese, Señor Jesus. Laga bo Spiritu Santu sigui move, Señor Jesus, pa nos por bai dilanti, Señor Jesus. O Señor Jesus, yuda nos kaminda nos ta nos ta swak, Señor Jesus. Kaminda nos ta débil, Señor Jesus, restorá nos bèk, Señor Jesus. Laga bo presensia ta huntu ku nos Unda parti ku nos bai, Señor Jesus, na kas, na trabou, unda parti ku nos bai, Señor Jesus, bo presensia ta ku nos, Señor Jesus. I laga e kandela, Señor Jesus, sigui krese, Señor, sigui kontagiá otronan rònt di nos, Señor Jesus. Un bes mas, danki pa bo pueblo, Señor Jesus. Danki pa e pueblo, Señor, aki, Señor, ku ta presioso den bo bista, Señor. Nos ta presiosonan den bo bista, Señor Jesus. Nos ta e apel di e wowo, Señor Jesus, di bo, Señor Jesus. Danki pa e amor inmenso, Señor, ku bo a derama pa nos, Señor Jesus, ku a kousa nos por stima bo bek, Señor Jesus. Danki un bes mas pa e nochi presioso aki, Señor. Awor ku nos bai nos kasa, Señor, protehá nos riba kaminda, Señor. Laga nos yega nos kasnan sin insidente, sin aksidente, Señor Jesus. O protehá bo pueblo, Señor. Cuida bo pueblo, Señor, y nos familia, nos casa, nos yunan, unda parte nos ta, Señor Jesús. Un bes mas, danki e anochi preciosa aki. Nos entrega tur cos den bo nomber, eh, Tata, Yu, Spiritu Santo. Amen y amen. Dios bendiciona cada uno presente. Saludos. Dios bendiciona bo.